nyob hoom lub no na, yus tsis tau pom dua li, nyuam qhuav pom npaj no hab kuv pom ze ze no na. Twb tsis tau pom cov, tseem ya tau lub no mas yog lub es twb ya tsis tau hab. Tus tis deb mus no tus tis. Ces lawv muab lwm lub nqa los tso rau. Loj kawg, lub no mas yog lub tom ntug na, ho lub tiag tiag mas lub loj mas yog lub no. Tsis tau pom li na. Thaij rau cov me nyuam yaus tsis tau pom dua saib na. Siab tiag tiag puag saum no. Koj sim tig saib. Ua txhob ua tsam poob los es hlais yus. Es ntim roj qhov twg? Es koj twb nrog nrog lawv caij ne. Ib tug thab ham ne tsis laib caij nyob hoom yuav cas. Es lawv thiaj tsis pub qhib qhov rooj ne. Ntawm no ntawm npawg Phav ua kom ya mus tom hauv ntej. Es lub twg yog lub ua kom nws ya sawv ne? Yog koj yuav tig mas lub pem no. Me nyuam Hmoob no khib dwb tiag tiag, tuaj txog muab tej nyob hoom no tig tej phav loos no diaj mus diaj los saib puas tig tau na. Daim tis xwb ntev mus no. Log me li me, log. Tus ntaiv nce. Lawv xauv, xauv ne. Xauv tsam muaj nab hauv tuaj. Khib dwb tas tsam muab lub tus phoo no tsoo es mus nyob hauv ua si. Cov koj lawv qhov tid rau thaum lawv coj tso no. Nyiam no ces poob ces tsis sab xwb mas. Xyov zoo no cas ho ya tau thiab. Daim tis loj tiag tiag daim tis na. Thiab ntev tiag tiag li.